Faes y Sioe amaethyddol yn ddiwrnod chwerw felys oherwydd mi fydd Martyn Geraint sydd wedi diddanu cenedlaethau o blant Cymru yn perfformio yma ar y bandstand am y tro dwytha, Martyn. Tro ola, ie. Wel, tro ola yma, falle na i gwbl o bethau wedyn, lleol, neu os ys galw anferthol. Enghraifft, mae'r urdd yn dod i Gasnewydd blwyddyn nesaf, maen nhw wedi gofyn i fi'n barod. Ond heddiw yw'r ymddeoliad swyddogol, a yn haws ffindio rhyw ffordd o ddweud dyma'r lle, achos dechreuais i ngyrfa yn Llanelwedd 20 mlynedd yn ôl. A sut dechreuodd hynny? Be ddigwyddodd? O'n i mewn grwpiau pop yn y coleg, a wedyn o'n i'n dda gyda phlant prynu, nid dyna o'n i'n gobeithio bod, o'n i'n siŵr bod yn popstar. Ti'n cofio? Wel, dwi'n cofio ffenestri. Dyddiad ffenestri, treiglad fferffaith. A wedyn, ges i fy newis i gyflwyno rhaglen i blant, quiz bach ar enw Pen a Chynffon, a ffilmon ni fan hyn. Yn ystod wythnos y sioe, Yn ystod wythnos y sioe, 10 rhaglen, dechrau'r gyrfa ardderchog, ond o'n i mas o waith wedyn am 2 wythnos ar 10. Ie, wel, ie. That's showbiz. Ond mae rhaid bod rhywun yn rhywle wedi gweld rhywbeth? Do, a wedyn, oedd reswm arall yn ddiolchgar i'r sioe, achos ym Mhabell Esbydrec nes i'r sioe cyntaf i blant, nid ar gyfer y teledu, jyst rhoi byw, a wedyn rhyw 2 flynedd ar ôl ni, sioe byw yn Ton yr Efail, arweinydd at Slot Meithrin, plan y plant heb y bach. A'r cyfan i gyd. A heddiw. Os ti edrych yn ôl ta, ti'n modd, mae rhaid bod yna atgofion lu. Oes yna un arbennig o'r bandstand ar gynulleidfa fan hyn? Dwi'n meddwl bod hwn yn siop ffenest ardderchog, achos nid yn unig y gynulleidfa sy'n gwylio, ond wrth gwrs pawb sy'n pasio, ti'n sôn am filoedd o bobl bob tro, a be wy'n trio wneud yw dod ar Gymraeg yn fyw, dod ar Gymraeg yn hwyl, lot yn waith yw dysgu Cymraeg trwy ganu a dawns. Ie. Dawnsio. Rwdolf na reeth, ti'n Ond ti dal i gyfansoddi, di'r caneuon mae dal i ddod? Dim lot. Be di'r ffefryn ta? Be mae'r plant yn parhau ofyn amdano? Mae yna gan fach am ffrwythau, dechreuodd fel gêm ar gyfer cola Fanta, ond afal oren banana. Da ni'n cofio o hyd, ydan. A wedyn, mae siarad Cymraeg fel magic, mae hwnna'n un eitha gymharol newydd. A wedyn mae un newydd, helo, sut wyt ti? Sut wyt ti fy ffrind? A sut deimlad ydi o i ti pan ti'n gweld y plant yn ymateb, falle yn dod o deuluoedd di-Gymraeg ac yn y blaen? Mae yna lot o straeon medra ti hadrodd am hynny, am y profiadau ti wedi cael wrth i ddannu. Wi jyst yn teimlo balchder a bod i'n fraint i gallu gwneud rhywbeth fel yna. So fyddai'n mynd cwpla'n llwyr, licen i falle wneud bach mwy o waith ar-lein a wy'n YouTube sensation erbyn hyn, ie? Ydw. Wel, ti'n sicr yn sioe Royal Welsh sensation. Felly mae'r sioe ola un am faint o'r gloch. Mewn tua 2 o'r 4:45 tan 5, a wedyn tata. Wedyn fydd hi'n bryd dweud hwyl fawr ffrindiau. Hwyl fawr, Martyn, hwyl fawr ffrindiau. Mae'n amser dweud am y tro. Ie, wel gawn ni ar ran rhieni Cymru am yr holl ddiddanwch, plant Cymru yn sicr hefyd, ynde. Ga i wneud o fo ti? Afal, awran. Oren, gota. Afal, oren, banana. Ac os ydych chi eisiau blas o'r hyn fydd ar y bandstand yma am y 4:45, dyma i chi, be fydwch chi weld. Diolch, Martyn Geraint. Hwyl fawr am y tro. Hwyl fawr. Da iawn, diolch, da iawn wir. Mae gen i ffrind, ti a fi. Dwi'n mynd i dysgu am bobl y byd. Dwi'n mynd i weithio ar y cyd. Dwi'n cofio geiriau mab y dydd i garu Duw ac i garu pawb fel fi fy hun.